Haste Haphang naikolya phano Bubagra Bosongni Simalwng Naikolwi tongo MAHARAJA BIR BIKRAM Welfare Society. Aswk bisi romwi Bubagra BIR BIKRAMni Simalwng Bolong wngwi tongmano kwchwng Naithothok Holong thong kaiwi Sinimung rwnani thangwi tongo MBBWS. Tei phainai bwskangni kwrak salo 17 May 2022 salmario Bubagra BIR BIKRAM thwima salno muitu khlai khum barsa phano botolani Simalwng phai rwphaina kobokha hasteni tolukorokno MAHARAJA BIR BIKRAM Welfare Society ni phasingtwi. Ini sari sande jorawo to kokai haise khana 17 May chine Bubagra BIR BIKRAM ni thimani sal to o salo joto lukurong ni thanino ang kobokjawo khana phaibaidi chin Bubagra BIR BIKRAM ni thimani salo bini Simalwng phai joto no khumkicha bok phaibaijabadi abono toino chine society ni phaisingti chongo haike Bubagra BIR BIKRAM ni Simalwng samu khlaiman ba bobo haike celebration khlaiman bini thimani salno mungkoi tini ojagawo chini Bubagra BIR BIKRAM ni Simalwng oro paka it bogoi paka roi aswk dini chini naimung aswk dini chini mung chungmani tini success khane ang jotono khakwar bai sajawo joto lukurongno hambai maru thanai jora rogo jara obono tui samung khai thanga ba thanai jora o jara chemai ba sayak ba yak manju o jara o bolong aswk bolong ko sogya sini sak laija bolong no cheng obo tanai obono poriskar khai tabuk to at least bufang aswk kotor kori o jaga o tabuk to nai tongthok kaisa jaga ang tongo to o jaga o joto lukurong no khana kicha jora kari oi phungni 8ta digi phai manjakna ba koi jawo norok joto no phai manjak khai belai janai hene acha phungni 8ta o hingke to 8ta o samani reason hingkai emne to tongnai sapung nobo engko tongnai oro borok ang tongmai phano chini engko society ni borok tongnai phungni 8ta o samani reason hingkai oro khana jehetu thimani salbla engka chontaino tubai kaise obo paka khlaimani katalbla chontaino tubai kicha mo daire nani aboni bagita phungni 8ta o borok time bo Bubagra thimani sal khana chini Bubagra BIR BIKRAM maniko bahadurni thimani sal khana abon bagi kemna special babe ringjaga Bubagra no Bubagra chini tabu je tongnai Bubagra no samani ga boto thangpai kha gai rasmata no naimani gai rasmata bo khurui to abon bagai teke bono ringjaga cheng joto lukurong no siringo joto no jara nijino kotor chikon hiya cheng joto no saman abo hai kha chongnai ro joto no ro phai nijini jeta ang omo hai kotor ang obo hai wanchu ge oi o jaga o ekdom normal borok hai ke phai kicha nai phaitu o jaga no visit phaitu hone ang kha mane joto no koyo tam ni male o jaga emon rangchak jaga phai ga hinke সাধারণ বরংই ফাই ওরা হাপাই এমন রাংচা খাওয়া ফাইগাঙ্গা আং খা খায় একদম বুখা একদম হাম হাকা হাম উঙ্গে একদম নরম মানে তামনাই হামজাকমা গং থানাই আবন বাগে যত লুকুরং ন কবং যে ও রাংচা খাওয়া ওয়াইসা ফাই বিজিত খাই বাইদি খানা পিজ্জা Bubagra BIR BIKRAMनि থায়ো খুমব খাই বাইদি ka Bubagra ni kothai mangno oro thebanani ba oro sanamai thebanani khana mana ba tangai theba jakliya statue actually puila froto chenjas obono paka khlaina hne simse wanchukmani nga abon pore chini khoroksa takhuk ano contact khaiga bo budai ani video nu khna bo sawo je baino no statue achoruna hne khna orangri ni kicha problem haman bagai ano just jeta bini khorcho shramdani je nangmani abono simirodi ang badbaki khlai dana hne khaman pore an bo kha kachang kha to abodigi na abungmani statue achoruna hne কিন্তু লাস্ট যখন Bubagra ni khunju anga ko khiklaiga karon oboni jesekon hondi ang jesek khaitong hano asol to chini Bubagra no oboni malik to Bubagra afro saka je statue achubi meya noro alada mungthe panani abo khlaina khaka khlaiman jar karone tini te kaisa dike thangka aro Bubagra ni mung sri thapa jakhada gai obo sabone teidul mung sabone sak that mung bai tini o samung khlaijagai tong bongne eba kono motha de tong obo puilan simi starting saisung to ya MAHARAJA BIR BIKRAM Welfare Society jeta uddok namani
puilan dige bolong hoknani thani a bolong hoknani to joto lukurong no manjaka aboni phaijeng tino obo choira khai samung khlai tongmani bahage obono tebo naithok kai lukurong ni buskang tubiman obono thang khlai toni man hnai to aboni a society ni phaijeng tino tini obo haike jeng sajaka karon kobangma salwngkha o jaga o hapmani to tini khlaimana na khana khlaimana na wansumang chengbo saisong sakparia rang si asol bai samung khaina thanga gai nango to abono wansuguni asuk dini angliya kintu last paithago ishorni muchungma bai henik angkha chongo tini obo haike success khaimang